sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Parisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddiseti, sammiñjitaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassatthi āpatti, so vācareyya, asatthi āpatti, tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya vācādiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu ayaṃ vācādiyaṃ anusāviyamāne saramānusantiṃ āpattiṃ namakāreyya, samācānamusāvādassa hoti. Samācānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko samupaddavo bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti avikatabba, avikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno,